Де дика хуьлда, Рамзан. Со Гикало посёлке Ӏаш ю, Тепличная, 5. Тахана 2013 году йина авари ю. Чохь вижина Ӏуьллуш волу сан кӀант дӀа а вигина, кетӀа а баьхкина. Сан кӀентан машен яцара, шен балхара цӀа а веана, сутка а яьккхина, чохь вижина Ӏуьллуш волчуьра дӀа а вигина. Тахана ша шен машен хьалха хаийнарг хӀара вара бохуш, харцонца бехк бо суна тӀетекъош, дуьхьал йогӀучу машен чуьра вийна стаг ву. Сан вала да воцу дела, ваша вац сан, да вац сан. Тахана и бен кӀант вацара сан. Тахана ахь бакъо харцо къаста ца яхь, ма кӀел йисна-кх сан, Рамзан. Хьалхара Деле, шолгӀа хьой орцах ца валахь. Ма харцо ю суна тӀекхийдош ерг. Ӏедал балхахь а вацара сан стаг. Тахана суьдца дерзор ду бохуш Ӏаш шаьхьа харцонца тӀедеа-кх суна. Хьайн дан амал делахь, гӀо-накъосталла дай, харц бакъ къаста вахьара ахь. ЦӀийнан да ву сан инвалид, кхузза инфаркт хилла. Тхойшиъ хӀинца къанделла, пенси тӀехь Ӏаш дара. И кӀант бахьанехь тӀаьхьарчун шорта декхар дара сан. Ас хӀун дийр ду техьа, орцах хьо ца валахь, кӀант хилий, ваша хилий, накъосталла дахьара ахь суна, Рамзан, орцах валахьара хьо.